ассалому алайкум дӯстои азиз, дар омӯзиши навбатии шуморо пешвоз мегирам. имрӯз чӣ гуна шиносои худро ба бизнес даъват карда метавонем суҳбат мекунем. ва пеш аз ҳама гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки шумо шиносои худатонро ба бизнес даъват менамоед, барои чӣ ин фоидаовар аст? ҳозир ба шумо ман нишон медиҳам. вақте ки шумо рӯйхати шиносотонро менависем, дар як дафтар шиносотонро рӯйхат мекунем, менависем ва онҳоро даъват кардана сар мекунем ба бизнес. чӣ хел даъват кардан дар кор, чӣ хел рӯйхат нависан дар кор, ҳамааш ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам. лекин вақте ки шумо даъват кардана сар мекунед, на ҳамаи онҳо розӣ мешаванд. аз ҳама хубаш дар ҳамин аст. барои чӣ? барои ин ки мана тасаввур кунед, анамин хешта барои шумо гӯем ки ҳамин одам, гӯем ки агар шиносои шумо бошад, вақте ки шумо ҳамин одамда пешниҳод мекунед, тахминан ҳамин қадараш гӯем ки аъзо мешаванд. бо тавсияи шумо ба командаи шумо аъзо мешаванд. мондагиёш метавонанд ки просто аз шумо маҳсулот заказ кунанд. мисол, ки ба якта шампун дар кор, ки ба якта зубной паста, ки ба духӣ, ки ба дезодорант, ки ба гӯем ки сидушка, чойник, полни ҳамин хонашон ба даркори чизоя метавонанд ки магазин нараванд ва просто аз шумо заказ кунанд. ана ҳамин хел шумо бо осонӣ 200 балл, 100 балл ва 50 балли худро бо осонӣ мекунед. яъне командаи ман баъз ҳамин бачаҳое ки кор мекунанд дар корхона 600 сум маош мегиранд, лекин чени 2000 сомон бор мезананд. одам 2000 сум ойлик намегирад, лекин чени 2000 сум бор мезанад. барои ин ки мисол качиш ҳамин шиносои худ хуб кор карда метавонанд. барои ҳамин ман ба шумо чӣ хел кор кардана ман ҳамин дар ҳамин видео нишон медиҳам. хушрӯ гӯем ки ёд гиред. дар ду ҳолатам шумо бой наметиҳед. мисол вақте ки шумо одама шиносои худа пешниҳод мекунед бизнеса ва я аъзо кунед ва бизнес ҳамкори шумо мешавад, мисол кати вай кор мекунед, фоида мегиред. инам фоидае. агар ки аъзо нашавадам, метавонад ки аз шумо заказ бигирад. яъне вақте ки шумо полни шиносои худа гап мезанед, дар бораи Faberlic даъват мекунед, шумо как будто ки эълон карсодем ки шумо ва аз шумо метавонанд ки маҳсулоти Faberlic заказ кунанд, через шумо метавонанд ки ба компания аъзо шаванд. яъне ки шумо как будто ки эълон карсодед. ва одам имрӯз аъзо нашавадам, пага агар ки вай ба лозим бошад аъзо шудан, вай медонад ки шумо кор мекунед, пеши шумо мебиёд. имрӯз аз шумо ягон чи нахарадам, пага вай ба як чи дар кор мешавад. маҳсулоти мехарид маҳсулот несте ки як бор хариди як умрда мерасад. як чиза мехарид, баъди як ҳафта бо дар корай. одамо ҳафташ кати ҳар ҳафта дар кор бошад, хонашон ба шампун, собун, зубной паста, ихеле чизо як хело ҳафташ кати мехаранд, як хело як моҳ ба як бор мехаранд. сами гравни постоянно мехаранд одамо. беҳтарин тарафи бизнес мо дар ҳамин аст. хоб, ана акнун ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам ки чӣ гуна бо шиносои худро чӣ гуна даъват кардан лозим аст. хоб, як дафтар мекунем барои шиносои худро ба бизнес даъват намудан ва дар ҳамон ҷо пеш аз ҳама якум шарт ин рӯйҳати шиносоя бояд ки шумо нависен. яъне бисёр вақт мегӯянд ки ҳай дар телефон мисол ки номераш ҳаста занг мезанам, мисол вай мекунам. не, ихел намешавад. вақте ки шумо навистана сар мекунед, бовар кунед, як касе менависем бо як кас да ёдтон мерасад, як касе менависем бо як кас да ёдтон мерасад. навистан ки кати ин тамоман уже дигар ҳиссиёта дар шумо гӯем ки пайдо мекунад ва барои ҳамин навистан шарт аст. дар як дафтари хушрӯ шиносои худатона полни рӯйҳат мекунед, менависед. шиноси шумо кияй? мисол шиносои наздикам, шиносои гӯем ки дурам, ҳатто ки ҳамун сартароше ки гӯем ки шумо як моҳ ба як бор ёки як чанд ҳафта ба як бор барои мӯи саратона пас кардан меравед, ваям шиноси шумояд. ҳамон одаме ки шумо ҳамикар рӯша бинеду мешиносед, ҳамонам шиноси шумояд. ҳамашона рӯйхат мекунед, менависед. ин якум. хоб, дуюм мо ба ҷои ягон кас қарор намебарорем. яъне биёд ихел менависем. ба ҷои ягон кас қарор
намеброрем. یعنی این چی میشه؟ مثلا وقتی که شما روی خطتون رو نوشتن سر میکنین بسیار راحت همین میشه که خب من این بازی اینا همین شناسنامه دعوت میکنم برای اینکه وای با مثلا شغلش وزمین‌تر پول در کاره اینا دعوت نمیکنم برای اینکه شرایطش خوبه کارش خوبه این با مثلا که خیلی بیزنس ها خیلی کمپانی خیلی چی در کار نیست گفته با جای یگان کس قرار قبول کردن در کار نیست برای اینکه باور کنید من میدونم آدمایی که کارشون خوب بود سندار بودن مثال لیکن گویم که حاضر ایمینا در کمپانی فابلی کار کرده فقط با همین بیزنس مشغول هستن برای چی؟ برای اینکه باید با کارشون مشغول نبود مثلا که سر بر وقت هستن در کار دیر آمدن در کار و غیره اینجا به مثلا وقت کاری ما آزاده برای همین پولدار باشند مثلا وای باشند هوای کارشون پرتافته اینجا پولنستی گذشته از اینجا به اوج بیزنسی کلان ساخته اینجا به پولدار شده گه یعنی برای همین بجای یگان کس قرار قبول کردن در کار نیست ممکن اما آدمی که از شرایطش وضعی در این کار با اهمیتی میکند مثلا که وای میکند آن آدمی که شرایطش خوبه شما دعوت کنین وای 200 برای شما دا خوبتر همین کار دا اهمیتی خوب میتیاد و که رزولتات های بلند با میبروید برای همین بجای یگان کس قرار قبول نمیکنین یعنی روی خط بر روی خط همه را داخل میکنیم گپی دیگر کتی بر روی خط همه را داخل میکنیم سیوم این شرایط آدم یعنی شرایط آدم که میگیم چی را در نظر شرایط و خط میزنیم وقتی که شرایط میگیم چی در نظر میداریم مثلا همین خیلی میشود که بگیم که وقتی که شما شناسای خودتون دعوت کردن بر روی خط مینویسید همین خیلی میشود که من فلان شناسم حاضر باید که دعوت کنم و بسیار آدمی شستری شناساش هم بسیار گیم که زور کار میکنه همین در من باوری دارم که همین آدم تاچ نه همینجا به دیرکتر میشه بیا همین دعوت میکنم فلان شناسم دعوت نمیکنم و ممکن وایازی گوداکاش بسیاره کاراش بسیاره و روچ نمیرسیم این دعوت میکنیم این خیلی کردن در کار نیستن من میدونم آدمی که 4-5 گوداک دارن گوداکای مایده دارن هم کار خانه اسپیت میکنن هم گوداکاشون نگاه کردن اسپیت میکنن هم در اینجا میلیونرن هات باور کنه هات نه در کار باشه شما همه آدما که شناس میکنم هستم خیلی آدمی که دانشجو نیستم من خودم ولی با دیگرا دانشجو حاضر همین دانشگاه تمام کرده فقط در همین بیزنس از 5000 تومان زیاد کار میکنه برای همین بجای یگان کس قرار قبول نکنه شرایط آدم را نگاه نکنه این شرایط کار کردن داره این شرایط کار کردن نداره این خاصی کارش بسیاره این کارش کمتره اینا دعوت نکنیم و یا دعوت نمیکنه این خیلی نمیکنه پول روی خط مینویسین بجای یگان کس قرار قبول نمیکنه روی خط مینویسین همه به پیشنهاد میکنه آدما خودشون مونت آدما خودشون قرار قبول کنن و همین چیز لازمه یا که لازم نیست سامی گلاونی روی خط نوشته آدم را دعوت کردن لازم است خب وقتی که شما همین نوشته برآمدین چخیل دعوت کردن لازمه چخیل درست دعوت کردن لازمه در ویدیوی آینده همین من به شما میفهمونم با ما باشید وظیفه خانگی برای شما خب وظیفه خانگی شما این از 10-20 شناسای خود روی خط نویسین در یک دفتر نویسین ای 10 تا 20 شناسای خودتون روی خط نویسین وظیفه خانگی شما بعد ما با اچات روی میکنین بعد چقدر اینا درست دعوت کردن لازمه من با شما نشان میدم سلامت و سربلند باشید تا ویدیوی آینده